sisa, wan lespeki odi baka. Disi na nyunsu ini wi swittongo Sranan fu tide fu de wroko. We brada nanga sisa, den so taki tapu na ministerie fu Regionale Ontwikkeling nanga Sport, wan moi sani pasa tide. A de so taki ala den districtscommissarisi du wan indiening fu den districtplan na a ministrie fu Regionale Ontwikkeling nanga Sport, dati na misi Gracia Emanuel. A de so taki na yari disi wan lo hoorzittingen ben hori, dati wani taki ini ala den ressorten fu den difrenti distrikti. Èn den hoorzittingen, un sabi taki dati na den borgu fu den difrenti ressorten ini den distrikti e kon na wan, e tyari kon na fesi makandra nanga na districtscommissarisi, san na den sani san den ben wani si san musu pasa ini den ressort, efu pasi mus meki, efu gotro mus krin, ala den sortu tori dati, efu broki broko, ala den sortu tori dati. Èn dan den ressort e meki den ressortplannen. Èn te den ressortplan disi meki makandra nanga den ressortraadsleden, dan e go moro fara, go taki nanga den districtsraadsleden. Èn dan so den districtsplannen e meki. Èn te ala sani poti tapu papira, san na moro prinsipaal wroko san musu psa, ala den wroko san musu psa ini den distrikti, we dan den meki wan buku fu en fu ala den tori, ala den wroko san mus du ini den difrenti distrikti. Èn dan a wet regionale organen, artikel 52, na wet disi taki dati na kaba fu na mun maart, dan a mus de so taki den districtscommissarisi mus dini den plan disi in na a ministrie. Èn dati feni presi tide. Èn dati na wan prisiri sani, èn dati wani taki den districtscommissarisi hori densrefi na a wet san de, na regel san de, taki den du na indiening fu den districtplannen disi. We a ben de so taki den tu districtscommissarisi fu Paramaribo Noordoost, dati na masra Ricardo Bola, nanga na DC fu Paramaribo Zuidwest, den dati, dati na Fulgens Yafende, den tu commissarisi disi ben du den tu eerste commissarisi san du na indiening na a ministrie disi. Baka den, dan ala den tra commissarisi fu den difrenti distrikti kisi na okasi fu den kan du na indiening na a ministrie fu Regionale Ontwikkeling. DC Bola, leki DC fu Paramaribo Noordoost, èn un sabi taki en na a DC san e tiri ala den DC fu taki en so. Èn DC Bola ben tyari kon na fesi taki wan taki makandra mus de, bika te yu poti den plan tapu papira, efu den mofo meki sortu wroko mus du ini den difrenti distrikti, dan moni mus de. Èn dati wani taki a moni mus seti makandra nanga ministerie fu moni afersi. Èn dan tra yari, efu ala sani seti na a fasi, dan tra yari ala den commissarisi disi, want un sabi taki wi e taki decentralisatie, dan ala den DC disi, efu den kisi na moni fu na ministerie fu moni afersi, dan den wroko disi san de fanowdu mus du tra yari ini ala den distrikti disi. Sosrefi wan prisiri sani pasa tide na a ministerie fu Srudati Afersi, Defensie so bun. A de so taki 150 srudati kisi wan bevordering fu a ministrie fu Defensie. Èn Krishna Mathura, en na a bigi misi fu na ministerie leki ministrie. Na a de so taki a prisiri sani disi ben moi fu den srudati, want sonten so den srudati disi ben wakti o langa fu na bevordering san o langa den no kisi. A ben de den rang san de leki soldaat, onderofficier nanga den officier disi. Na ai san srudati mus hori, un sabi fa sani e pasa now na ini a grontapu, èn dati wani taki dati a sani disi mus seti na a fasi nanga den srudati disi, fu a mus luku hori ai tapu ala den sani disi. Na so na waarnemend bevelhebber, èn dati na masra Werner Kiwasen, ben tyari na taki disi kon na fesi taki srudati mus seti den na a fasi disi. Sosrefi ministri Krishna Mathura, san ben de na prisiri sani disi, ben e tyari kon na fesi taki wantu sani fu den srudati mus seti. Èn dati na spesrutu na pisi disi na rechtspositie, dati wani taki na grani san srudati mus kisi. Èn na di fu tu dati na a moni, bika na financiën, moni tori na wan prenspari sani gi den srudati, taki moni de fanowdu ini a ten disi. Èn disi na den tu prenspari sani san disi na wan bigi uitdaging, disi na wan bigi wroko fu na ministri fu na ministeria disi fu srudati afersi, san a mus seti spesrutu gi den srudati disi. A prenspari wan de san ministri Krishna Mathura tyari kon na fesi na wroko makandra fu den srudati brada nanga sisa, nanga na bun denki taki na srudati wroko na wan prenspari sani, wan srudati na den mus hori ai tapu na kondre, a no soso ini Sranan, ma ala srudati na ala sei mus hori ai tapu na folku, den mus kibri na folku te ograti sani mus de. Èn efu a de so taki den tu pisi tori disi de, dan a wroko fu srudati kan go tapu wan fasi di moro switi. Ministri Mathura moro fara a ben taki tangi na den srudati san ala leisi baka, winsi fa a de so taki sani no e go fa a mus go, ma sonten so yu abi wantu srudati san toku e du a wroko disi tapu wan fasi. Sosrefi tu lespeki brada ben de di manten na pisi tori disi, dati na brada Elias Perwijk nanga Argilio Frankly. We, a de so taki den tu srudati disi ben teki na skoro, a militaire academie na ini a kondre Jamaica. Èn den kisi den bun cijfer, dati wani taki den pasa na skoro disi ini Jamaica, na militaire, Caribisch Militaire Academie, tapu wan bun fasi. Èn den ben doro baka ini Sranan. Èn sosrefi den ben de na a grani disi san den srudati disi teki. Èn na so wi e fersiteri den srudati tu nanga na moi sani di pasa. Un sabi taki wan delegatie fu Sranan ben doro na Afrika, na a kondre Gabon. Èn a delegatie disi doro baka ini Sranan. Èn so wan taki ben de nanga ministri Gracia Emanuel fu na ministeria fu Regionale Ontwikkeling, sobu matukondre nanga sport. Èn a de so taki na waka disi ben de prenspari, bika Gabon na wan kondre ini Afrika pe te wi e taki bigi busi ini kondre, veel groen ini a kondre, dan na Sranan nanga na kondre disi, den tu kondre disi, Gabon nanga Sranan, na den tu kondre san abi na moro bigi busi. Èn efu wi e luku so, dan wi e si taki Sranan abi 93% na soso busi. Èn ini Gabon na 83% soso busi. Èn un sabi te wi e taki busi, te wi e taki gruntori, na gudu fasi. Èn dati meki a ben prenspari taki Sranan nanga a kondre disi Gabon ben abi taki makandra fu luku fa a wroko makandra kan de nanga den tu kondre disi, te wi e taki fu na pisi disi. Na so ministri Gracia Emanuel ben tyari na taki disi kon na fesi. Èn na waka disi ben de fanowdu fu taki fu na pisi fu bosbeheer, busi tori. Èn a taki disi ben de fanowdu fu kan sabi taki fa Gabon e denki fu na pisi disi, san na den denki fu Gabon èn san na den denki fu Sranan, èn san den kan du gi makandra èn fa den kan wroko nanga makandra. Na waka disi na Gabon ben de 12 maart te go miti 20 fu na mun disi maart. Sosrefi moro taki ben kon na fesi, ministri Emanuel ben taki, den ben taki fu na export fu rondhout, un sabi taki udu de furu ini Sranan, èn efu a de fanowdu Sranan kan exporteer udu sosrefi, èn den tori disi na wan fu den prenspari tori. Èn Gabon abi wan bosbouw trainingssistema. Èn efu a de fanowdu, bika un sabi taki na ministeria fu ROGB sosrefi ben teki a waka, dus ala den tu ministri disi ben abi den prenspari taki disi. Gabon na wan fu den moro gudu kondre ini Afrika. Èn Gabon abi 2,2 miljoen libisma, èn dati furu, want efu un luku Sranan, un no abi niet eens wan, èn Gabon na so bigi furu sma e tan. Na olitori ini Gabon, na olie-industrie ini Gabon, na wan fu den moro bigi sani ini a kondre disi, na vijfde olieproducent in Afrika. Dan efu un taki vijfde, dati wani taki na bun furu moni e kon inisei ini a kondre disi. Èn un sabi taki ini a ten disi den olieprijs moni e stijg, ala sani e kon moro diri. Èn efu yu na wan kondre san e du na a pisi tori disi fu olitori, dati wani taki moni e kon inisei ini a kondre disi. Dati meki a waka disi ben de prenspari, èn a taki makandra disi fu Sranan nanga Gabon ben de tapu wan bun fasi, wan prenspari fasi, fu luku fa ala langa anu kan feni presi fu ala den tu kondre disi. Na Kamer van Koophandel en Fabrieken, un sabi en syatu leki KKF, abi wan wroko makandra nanga na Sneisi orga san abi na nen fu Surinaamse Chinese United Association. We a de so taki KKF nanga na orga disi du wan wroko makandra pe den abi wan mobiele unit na Kongitong San. Èn a mobiele unit disi ini Kongitong San a ben de prenspari. Bika KKF ben tyari kon na fesi, èn dati na masra Jainand Padarat, en na a direktoro fu KKF, èn en ben feni en fanowdu fu abi na wroko makandra disi, bika te KKF tori e taki, un sabi taki wan lo Sneisi brada nanga Sneisi uma abi wan lo bigi fabriek, abi wan lo bedrijf, abi wan lo omen supermarket, ma na tongo fu den, den no e ferstan na wetiman tongo. Èn sonten so pikinso problema kan de te den wani du wan tori, den wani du prenspari tori nanga KKF, want un sabi taki te yu wani seti wan sani, dan yu mus luku ala den vergunning, ala den yu mus schrijf in na KKF. Ma efu den no e ferstan densrefi, dan a pisi tori dati no kan pasa. Dati meki KKF ben feni en prenspari fu seti na unit disi na Kongitong San, fu di Sneisi brada nanga sisa de drape, san man taki a tongo tapu wan fasi di fiti, san sabi a wroko fu KKF, èn dan so den kan langa anu kan yepi den tra brada nanga sisa te yepi de fanowdu, te aksi de fanowdu, èn te den wani du tori san de fanowdu. Èn den no du en wawan na den Sneisi brada nanga sisa disi, den taki na samenleving, na folku, KKF wani waka kon miti den, èn ala sei pe a fanowdu de, den o meki muiti fu seti en tapu wan spesrutu fasi. Den wrokosma fu Kongitong San, den o langa ete wan anu gi den fu sori den fa den mus du en èn san den mus du, fa den mus gi na info san de prenspari. Ma baka dati dan den man wroko densrefi, densrefi kan taki nanga den eigi sma. Èn so KKF wani go moro fara fu seti na wroko tapu wan fasi di fiti di Kamer van Koophandel nanga Fabrieken, KKF. Brada nanga sisa, nanga na a nyunsu disi, na boskopu disi, un doro na kaba fu nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan fu tide. Mi e taki un tangi dati un ben wani arki èn un ben wani luku. Mi sa taki wan switi neti go moro fara èn te tamara baka, un tan bun.